na hawikom ṭha bik hmanh kha thil ṭha na tuahmi va theihter hlah tiah a ti cu. Cucaah cun thil ṭha kan tuahmi hi kanmah te kan theih hi za. An thei sual la lo ti i mi kan chimh hna ahcun kan thil ṭha tuahmi kha Pathian nih laksawng a kan pe ti lo. Reverend Sang Awi lehmi ahcun lawmman a um ti lo a ti. Mah hihi kannih kan Laimi pawl i kan hman khawh lomi Jesuh chimhmi chungah kan hman khawh bak lomi si rua tiin ka ruah. Biakinn caah thil ṭha kan tuah zong le an kan thei lai lo ti kan phang. Cheuhra cheukhat kan thawhmi ai ṭial sual lo hmanh ah kan thinhang hlah. Kan chim lo nain mu zei ruangah dah ka hrelh hnga ti bak ka si ko. Pathian nih a theih ko ti kha kan ruat kho bak lo. Thil pakhat khat kan tuah hin mi nih an thei sual ti kan phang. Keimah ka hei duh hna ah cun tuah cu kan tuah lai lo nain tuah usulaw ti ṭha rua ti ka ruahmi cu tukum Christmas aho nih dak tuah la kan thei lo nan tuah te kho la dah ka ti ka zumhnak ah mu kha zong ka aho nih tuah ho te chung nih an tuah ti thei hlah sul ṭha ngai hnga ka ti theih lo awk ṭha lo kan theih te ko la kan nih Laimi cu Joel Ling i a ṭialmi le bangin cun an thlan lung ah dawhawh cu a kah kha kah vom a kah sazuk a kah nengpi a kah ti le Laitlang ah vei sai rak um selaw a kah men hnga ti hna an ṭial ti cu a kah lomi zong kha hei um selaw a kah men hnga ti hna an ṭial ti a va hmaan le hmaan lo ka thei lo mu cucu kan ti lomi hmanh mi nih an thei sual la lo kan thlan lung ah tam cu cuticun a sia ka te a sia vok cu zat an an vei e vok cu zat a ruak an hnga e cutin an tuah e bawipi a bawi e a ṭial si Khakha Jesuh nih cun mi nih thei hna thil ṭha hmanh aw thil ṭhalo cu chim hlah thil ṭha hmanh hi mi nih an theih si ahcun na laksawng um ti lo. Thlacam zong cu ṭhiamṭhiam a tanglei kha rel u keimah bia si lo aw ka dirhmun zong ka chim lo hi ka zumhnak zong ka chim lo hi Jesuh bia dawh ka chim cu. Thla nan cam tik zongah a khaan chung te a lut u law ṭha tein Mi hmuh lo kar tein na cammi hi Pathian nih a theih ko. Na cam hlan hmanh in dawh a theih cu. Cucaah cun na cam hlan hmanh in a theitu Pathian sinah khan va cam law a thli tein a voi hnihnak chim ṭhan mu. A thli tein nan tuahmi a hmutu nan pa nih khan laksawng an pek hna lai. Thlacam zong hi a thli te tuah lo i zapi lak i hong kan tei hna seh ti phun i au le khuan. Kei ka ngakchiat lio bungtlang ka rak um lio le bang ah hin cun aw thlacam rual hi um ve le a donghnak hna dawh an i cuh cu. Zeitin thla a donghnak hi keimah mak ho nih thla donghter te la ti nak an i cuh. Le cucu thlacam a chung te lut dingmi dakaw he kan au khuan tikah mah hi Bawi Jesuh chimmi hi kan zul maw zul lo ti ka lung ah um tawn. Le nangmah na zulh le zulh lo le keimah ka zulh le zulh lo cu um ko seh Bawi Jesuh chimmi kei chim ko le mu. A khan chung ti a va lut u ti si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in rawl ulh zong a kan ti. Hohmanh in thei hna hlah seh ti si cu. Cu kan nih cu kan dihlak tein rawl kan ul la ti dihlak te rawl ulh i a ul khawh lomi zong kha i bawmh mi. Nih cu sila ahohmanh nih theih lo ti na tuahmi tu kha dawkaw Bawipa nih cun laksawng cu an pek lai cu tiah khan a ti. Theih lo te kan tuahmi Pathian sinah lunglawmhnak kan chim zongah cucaah cun tuzing zong kan ka ti kha thlaithar an hung kan pek tawn le theih lo tein kan inn ka hram ah an hong bah tawn.